MZDAK realiza formasaun kona-ba antidoping ba atleta nasionál hamutuk 36, hodi prepara an ba kompete iha eventu internasionál ASEAN University Games iha tinan 2024. Atividade formasaun ne'e hala'o durante loron rua ba atleta nasionál sira, loron dahuluk hala'o uluk ba atleta na'in 25, no atleta balun kontinua iha loron aban. Atividade ne'e hala'o iha Cruz Vermelha Timor-Leste, Caicoli, Dili, iha loron 28 fulan Maiu tinan 2024. Sekretáriu Ezekutivu Komisaun Nasionál Desportu, Cesário da Silva hateten, atividade ba ohin loron ne'e ko'alia liu kona-ba antidoping, ne'e katak ita presiza atleta sira-nia responsabilidade no labele konsumu ai-moruk arbiru, no ida ne'ebé mak ema bandu tenke konsumu ai-moruk sira ne'ebé mak hetan reseita husi enfermeiru sira. Aleinde hirak-ne'e, sei ko'alia mós kona-ba teste saúde ba kada atleta ne'ebé mak atu ba kompete iha nivel internasionál. Ho ida-ne'e mak husi MZDAK fó formasaun ba atleta no treinadór sira. Ita-nia atividade rotina ne'ebé maka sempre ita tenke halo, ligadu ba atividade rotina ne'e, husi Komisaun Nasionál Desportu, husi Ministériu Juventude no Desportu, sei fornese formasaun ba atleta hamutuk na'in 36, ne'ebé mai husi estudante sira ne'ebé sei partisipa iha Jogos ASEAN University Games iha fulan oin mai iha Surabaya, Malang. Fahe ba faze ba, ohin ne'e 25 pessoas partisipa. Formasaun ba sira. Ohin módulu ba, ohin ne'e hamutuk módulu saúde universidade. Módulu saúde universidade sei formasaun ne'e liuhusi plataforma online. Ita sei fornese formasaun online, i depois sira kompleta formasaun, sira sei hetan sertifikadu. I sertifikadu ne'e rasik mai husi World Anti-Doping Agency, ya. Sira husi, sira. Festa ne'e ita sei planu para mensiona ne'e eventu tanba lembra mundiál, ami halo festa ne'e la presiza informa. Se ita informa antes, mak preparadu. Labele uza emosi. Entaun, ezemplu ida maka anabóliku, labele uza ba, fó ba atleta sira konsumu. Tanba nia iha pengaruh zat ida ne'ebé ba doping. Se sira uza ida. Entaun, atu koñese diagnóstiku ne'e, doutór sira. Tanba ida-ne'e maka Timor-Leste, husi AIB, sira, ami sei selesaun doutór sira iha Hospital Nasionál. Komisáriu sira, doutór balun, señór komisáriu, sira-ne'e sei apoiu, koñese diagnóstiku sira. Kualkér atleta sira ne'ebé partisipa, ou sira moras, sei hetan autorizasaun, problema sira labele konsumu, tanba iha substánsia proibidu. Sira sei konsumu, sira nafatin pozitivu. Pozitivu, sira labele parte jogu sira. Saúde sira ba, komisaun sira, sira labele. Komisaun ita hala'o ba loron rua. Ohin no aban sei kontinua tanba nafatin 25. Tanba sira ne'ebé hetan, sira sei kontinua. Aban, balu mai, sira sei kontinua, sira garante katak na'in 50 ba loron rua sei kontinua. Atividade ne'e remata, atleta no treinadór sira sei hetan sertifikadu husi MZDAK rasik. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.